initsiatiiv rohkem ikka Eesti koondise käes, et pall liigub keskväljal küll praegu ja nüüd Viitme eksis seal sööduga. Ja tõesti Eesti koondis ei lase vastastel midagi ehitada praegu, et üritatakse ikkagi võimalikult tihedalt peale käia ja nüüd tuleb hästi seal Zahovaiko appi. Ja nüüd tõmmatakse küll Neemele maha, aga lastakse mängida ja tuleb sealt nüüd midagi ohtlikku, lastakse pall läbi, Klaavan pääseb löögile, lööb ja värav! Ja lööb värava! Klaavan lööb kas üldse oma esimese värava, täpselt nii Eesti koondises käimas alles kolmas mänguminut ja Eesti juba juhib 1-0. Väga hea algus, väga hea algus. Seal oli tundus, et arusaamatus muidugi väravahi ja kaitsemängija vahel. Kaitsemängija lasi selle palli värava eest läbi veereda. Samas väga hea töö tegi ääre peal Viikme, kes murdis läbi ja söötis palli väravest värav ette. Kohtunik oleks võinud vilistada vea Eesti kasuks, Neemelo tõmmati seal pikali. Praegu tuleb öelda, et kohtunik väga õigesti tegutses ja nii öelda ei vilistanud ründava meeskonna kahjuks. Absoluutselt. Ta nägi situatsiooni, et palli sinisärkide kätte lasi rünnakul lõpule minna ja sealt sündis värav. 20-aastane Ragnar Klaavan. Muru on näos kinni ja uusmeremaalased teevad siin varumängijad, teevad juba vaikselt sooja. Tuleb võib ohtlikuks kujuneda. Tsenerdus värav ette. Pall on jällegi saadaval, tuleb sealt käär löök ja värav. Nii et Danny High, kapten keskaitsja, oli siis õige mees lõpuks seal karistusalas ja lõige ära. Nii et kas tõesti see sama 4 aasta tagune mäng tuleb meelde, et kui Eesti läks kiirelt kohtumist juhtima, siis esimese poole lõpuks juhtis tollal juba uus Merema 2-1. No loodame, et nii ei lähe, et nüüd lähme meie ikkagi 2-1 ette, aga tekis hetkeline peataolek, näetes, et senderdus, pall põrkab vastu seal vaistu kaitseid ja kes nüüd Neemelo pidi, tundus, et see oli Neemelo, kas pidi mängima värava lööjaga mees meest. Seal ei võideta pea palli, nüüd käär löök ja mitte mingisugust takistust enam ei olnud uusmeremaalaste kaptenil. Ta oli väravale 5 meetri kaugus. Nüüd näeme seda situatsiooni, kus on värava ees, mis seal toimub. Ja käär löök kujuneb tegelikult väga heaks sööduks. Jah, meie ebaõnneks, uusmeremaalaste õnneks see käär. Enamat on seganud vaid vigastus, et sa ei ole praegu meistriliiga kõige resultatiivsem mees Krusnov nüüd viimase mänguga läks just mööda. Aga vaatame nüüd, mis väljakul ka toimub. Klaavan tsenderdab värava ette. Kas Neemelo saab? Saab ja vahele, kui napilt üle värava. Ja kogu staadion hüppas püsti ja ohkas raskelt, et miks see pall ei läinud küll väravasse. Aga vaatame, kus oli värava vaht.